بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Тховса шозлагӀа терхьаш дӀадевли вай. Тховса шозлагӀа дарс, урок хир ю вай. ШолгӀа дарси, урок цӀе иза في فضل الصيام, марханаш кхабар дазал хьокъехь. Телефонаш милаш ялаш. ХӀара мархий бетта хьокъехь сийлахь волуш волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман диллина нах! كتب عليكم الصيام, фарз дина тӀедожийна ша шуна мархий бутт кхабар. كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна и мархий бутт тӀебиллина ша ма-хиллара, царна а хилла иштта тӀебиллина, шуна а иштта тӀебиллина ша боху иза. Ӏалашо хӀун ю боху? Ӏалашо хӀун ю мархий бутт тӀебиллар? لعلكم تتقون, и мархий бутт кхабарций шу Делах кхерарехь сов а довла. ولولا أنه عبادة عظيمة لا غنى للخلق عن التعبد بها لله وعما يترتب عليها من ثواب ما فرضه الله على جميع الأمم. АллахӀа и инзаре доккха Ӏибадат дацахьара, АллахӀан гергахь и марха кхабар боху инзаре доккха Ӏибадат дацахьара, ша Адам пайхамар тӀера дуьйна мел кхоьллина долуш долу умматашна фарз беш и мархий бутт тӀебуьллур ма бацара боху. Оццул йоккха меттиг ю цунна АллахӀан гергахь. Цундела бина АллахӀа и массо а умматашна тӀе. ومن فضائل الصوم في رمضان أنه سبب لمغفرة الذنوب وتكفير السيئات. Оцу мархий бетта дазаллах ду Рамадан бутт кхаьбна волуш волчун АллахӀа къиношна гечдеш хилар. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه, имам Бухарис, Муслимс дийцина долуш долу сборник чохь, хьадисаш гулдеш долу сборник чохь Аби ХӀурайратах лаьцна дийцина хьадисехь деана ду: أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира аьлла. ХӀара хьадис вай хӀора шарахь мархий баттахь юха-юха, юха-юха хьехош ду шуна. ХӀинца-м дагахь Ӏема хан ю вайна хӀара. من صام رمضان, мархий бутт, Рамадан кхаьбнарг мила валахь, إيمانا واحتسابا, АллахӀах теша а тешаш, и марха кхаьбна шена ял хиларе са а туьйсуш, цунна хӀун хир ду боху пайхамар? غفر له ما تقدم من ذنبه, и мархий бутт тӀебале цунна дина долу къинош Дала гечдийр ма ду цунна боху. Мархий бутт тӀебале цунна дина долу къинош гечдийр ма ду цунна, нагахь санна АллахӀа шена и мархий бутт тӀебиллина хилар теша а тешаш, шеко йоцуш Дала шена тӀебиллина аьлла теша а тешаш, и кхаьбча шена ял хиларе са а туьйсуш, собаре а хуьлуш, мацалла, хьагалла ловш, Дала ма де аьлларг Ӏад дуьтуш, и ша дерриге а Делан дуьхьа ду бохуш цо и мархий бутт кхабахь, цунна бекхам а, и мархий бутт тӀебале цунна дина долу къинош цунна гечдийр ду боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. يعني إيمانا بالله, АллахӀах теша а тешаш, ورضا بفريضة الصيام عليه, Дала шена и фарз бина мархий бутт тӀебиллина реза а волуш, хӀунда биллина суна хӀара мархий бутт тӀе? ХӀунда мегаш дац суна кхин йолу хенан чохь мала мегаш долу хен, хӀинца мархий баттахь хӀунда ца мега? ХӀун ду цигахь, дан хӀунда ду и бохуш, реза воцуш, хӀума а доцуш, и Дала шена тӀебиллина хилар реза а волуш, Делах теша а тешаш и кхабар, واحتسابا لثوابه وأجره, ша и хало ловш, и мархий бутт кхаьбча шена ял хир яц теша бохуш са а туьйсуш, цо и дой боху, тӀаккха ду цунна и боху Дала къиношна гечдеш. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة أيضا رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, кхечу хьадисехь деана ду Аби ХӀурайрас дийцина долу, Делан элчано элира аьлла: АллахӀан къинхетам мел боккха бу хьуна аьлча, шен лайш, АллахӀ кхоьллина ма дай вай, цунна хаьа вай, галдовлий хаьа вай, къинош довлий хаьа вай, вай заьӀап дуй хаьа АллахӀан. ТӀаккха и вайна, и заьӀап дуй вайна шена хаарх терра, цо вайна шанс шен лакха массо а хӀумангахь, хӀара дой ахь, къинош гечдо хьуна ша, и дехьа, хӀинца ахь хӀара дахь, тӀаккха а гечдо хьуна ша, иза а дехьа бохуш, вай оцу Ӏибадатчу тӀе нисдеш ду-кх АллахӀа. ХӀокху хьадисехь боху пайхамар: الصلوات الخمس, пхи ламаз вай деш долу. Ӏуьйра ламаз динай вай боху, юха вай делкъа ламаз дой, оцу шина ламаз юкъахь дина долу къинош гечдо хьуна ша боху. Малхбуза ламаз, делкъа ламаз дина, малхбуза ламаз дой ахь, цу юкъахь дина къинош гечдо хьуна. И хьан ламазций хьуна хьо къиношах цӀанвеш ву хьо Дала. Хьажалахь. والجمعة إلى الجمعة. Ахь хӀокху рузба, хӀара рузба дой боху, юха рузба тӀедеача, оцу шина рузба юкъахь долу къиношна гечдо хьуна ша боху. Массо а хенахь АллахӀа вай Ӏеса дуй хууш, я лергца, я бӀаьргаца, я куьгца, я когаца, я ойланашца, я цхьа хӀуманца, аларца, моттаца вай и къинош дой ма хаьа АллахӀана, ша кхоьллина хиларх терра. Цундела и вай цӀандала бахьанаш вайна хӀиттийна АллахӀа вай лелийчарна. Шина рузбан юкъахь гечдо ша боху. ورمضان إلى رمضان. ХӀокху шарахь ахь мархий бутт кхабахь, ТӀебогӀуш болу мархий бутт ахь кхабахь, оцу шина юкъахь ахь дина къинош гечдо ша хьуна боху. مكفرات ما بينهن, оцу шина юкъахь долу, оцу хӀора Ӏибадат юкъахь долуш долу къинош гечдеш ма ду ша хьуна боху, делахь цхьа бехкам хӀоттийна АллахӀа: ما اجتنبت الكبائر, даккхий къиношах ларлуш и мел ву боху. Даккхий къинош, цхьа явный къинош дуй, цхьа даккхийнаш. И царах ларлуш мел ву, хьан кегий къинош, дечиг гулла а йина, ахь цӀе тесча муха дай дӀадоьр дара, оцу кеппара дӀадолу уьш боху, оцу ахь деш долу Ӏибадаташца. Бехкам бу цигахь даккхий къиношах хьо ларлуш хилчарна. Даккхий къинош аьлла къастар бахьана хӀун ду, доккхана Ӏелим нах хӀора шена дага мел догӀуш долу доккха дуй, цунах шен цӀарца тоба дан деза боху бусалба адамо. ХӀора доккхана шен цӀарца тоба дан деза. Амма кегий къинош, вай оьцуш долу ламаз, вай деш долу ламаз, вай деш долу жумӀаца, мархий буц, хьаьжца, Ӏумраца, саханца, и санна долуш долу Ӏибадаташца жим-жим, жим-жим оцу къинойх дӀацӀандеш ду вай. ومن فضائل الصوم أن ثوابه لا يتقيد بعدد معين، بل يعطى الصائم أجره بغير حساب. Оцу марха бохуш долчу Ӏибадатан дозаллах ду боху, кхидолу Ӏибадаташ санна, ахь дина долуш долу Ӏибадатан хӀоккхул ял ю хьуна аьлла билгалдаьккхир ду. Масалан, ахь айхьа дина долуш долу цхьа ламаз, иза 10 ламаз санна ял ю хьуна. Билгалдаьккхина ду вайна суннатехь. ЖамаӀатца ма диннехь, 27-га сов долу хьан иза. Ахьа сагӀина цхьа хӀума лахь Дала иттуза ял язйо хьуна, 700-на тӀе кхаччалц, масалан. То есть, кхидолу Ӏибадаташ от 10 и безгранично хӀоккхул оццул а цхьа барамаш билгалбаьхна бу, амма мархий беттахь хьокъехь пайхамар хӀун боху хьажийша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ففي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сахьихь долуш долчу хьадисехь деана ду Аби ХӀурайрас дийцина, хьадис аль-Къудси олу цунах, пайхамар боху Дала боху аьлла цо дуьйцуш долу хьадис, цунах Дала боху аьлла дуьйцуш долу хьадисах хьадис аль-Къудси олу. قال الله تعالى, сийлахь волуш волчу АллахӀа боху: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Оцу Адам тӀаьхьено еш йолу ша йолу Ӏамал оцу лайно шена еш ма ю, марха доцург. Марха цӀена шен дуьхьа ду цунна боху. إنه لي, и Ӏамал суна ма ю, и марха боху, وأنا أجزي به, цунна бекхам ша къаьстина бийр бу боху Дала. Марханца болу бекхам ша цунна къаьстина бийр бу боху. والصيام جنة, и марха кхабар иза пардо ду шуна боху. Хьо ларвеш бахьана ду хьуна и марха кхабар боху. فإذا كان يوم صوم أحدكم, шу цхьаъ марха кхобуш волу заман чохь, فلا يرفث, оьзда йоцуш бага ма екайойла цо. ولا يصخب, девне къамел ма дойла цо. فإن سابه أحد, цхьаъ цуьнга луьйш валахь, хьо марха долуш ву, хьо Ӏад Ӏаш ву, делахь хьоьга луьйш ву-кх цхьаъ, хьоьга девне волу къамел деш ву-кх цхьаъ боху. أو قاتله, я девне къамел деш валахь боху, فليقل, цо олийла цуьнга: إني صائم, со марха долуш ву хьуна. Сан марха ду, сан хьоьца къийсавала, хьоьца девнаш леладан йиш яц, сан марха ду, олийла цо цуьнга. والذي نفس محمد بيده, Мухьаммад са шен карахь долуш волчу Делаца, АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, боху пайхамар. لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Вай сарахь хьадис хьахийна долчун и дакъа ду кху юкъахь. АллахӀ чӀагӀо ма йо ша, Делан дуьхьа марха кхаьбна волуш волуш бусулба адамийн кийрара йогӀуш йолу, багара йогӀуш йолу хьожа АллахӀан гергахь миск налла гӀолехь ма ю. للصائم فرحتان, боху пайхамар, марха кхобуш волчу стагана, марха кхобуш волчу адамана шиъ воккхаве вер ду, ши кхаъ бу цунна боху. يفرحهما, оцу шина кхаъца воккхавийр волуш иза. إذا أفطر فرح بفطره. Ша марха даьстича, ша дош долу марханций кхаъ бу цунна, воккхаве иза боху. Алхьамдулиллах, тахана Далла муьтӀахь хила, и ял яьккхи-кх ас хӀара марха, кхеби-кх ас тахана. Иза а бу цигахь, юха ша дош долуш долу хьанал рицкъан тӀехь, алхьамдулиллах, хӀара даа рицкъа ду суна аьлла. И кхаъ бу цунна боху. وإذا لقي ربه, шен АллахӀан дуьхьал кхаьчча шолгӀа боккха кхаъ хир бу цунна, فرح بصومه, шен кхаьбна долуш долчу мархан ялций воккха а вийр ву иза боху. وفي رواية لمسلم, имам Муслимс дийцина долуш долчу кхечу хьадисехь деана ду: كل عمل ابن آدم له, массо а Адам тӀаьхьено йина йолуш йолу Ӏамал цунна ю, يضاعف الحسنة بعشر أمثالها, цхьа дика цо дича иттанга сов доккху АллахӀа цунна иза, إلى 700 ضعف, 700 сов, 700-на тӀекхаччалц а доккху цо иза. قال الله تعالى: إلا الصوم, марха доцург. فإنه لي, и марха сан ду, айса къаьсттина цунна бекхам бийр болуш. وأنا أجزي به. يدع شهوته, хӀунда беш бу ша цунна и бекхам иштта? Шен дегӀан лаам Ӏадбитина цо, ша цунна в основе хьанал бина болуш болу, ша Ӏадбита аьлча цу хен чохь. وطعامه, шен даар-малар дитина цо من أجلي, сан дуьхьа. Ийман бохуш долчу хӀуманан рукнаша вообще и хӀун ю аьлча иза, уггар лакхара дарж ду иза ихсан боху. Ихсан боху иза ахь АллахӀан Ӏибадат дар ду, хьайна и гуш волуш санна. Хьайна и гуш вацахь, бӀаьргашций, цунна хьо и гуш вуй хууш. Оцу уровнехь ахь Ӏибадат дар, иза уггар чӀогӀа АллахӀан дезаш дерг ду. И ву баккъалла Дела вели. Дела шена реза хила волуш вели и ву. ХӀара марха бохуш долу хӀума дац, цуьнгахьа чӀогӀа проявляться деш куц ду иза и ихсан бохуш долу хӀума дац. ХӀунда хьо марха кхобуш волу заман чохьа со Ӏехалур ву, хьанех Ӏехалур ву хьоьга. Къайла а ваьлла, милла йиш цхьанне ца хуучахь, неӀ дӀа а Ӏоьллина, ахь яа миъча хьанна хуур ду, АллахӀ воцчу? Цхьана дена хуур дац. Дуй? Далур ма ду вай хӀоранге, дуй иза? Делахь, Далла гуш ву-кх со хӀара ас дахь. Делах къайла хир дац-кх сан хӀара. Делан дуьхьа Далла муьтӀахь хила деш ду-кх ас хӀара аьлла ахь и деш хила и ихлас бохуш долу хӀума дац, оцу мархангахь дукха чӀогӀа долу дела дезаш ду АллахӀан и марха бохуш долу хӀума. Иштта муьлхха ахь дина долуш долу хӀинца аша ойла йича, хьадисашкахь ду-кх пайхамар деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, явна сагӀа далар, къайлаха сагӀа далар, АллахӀан къайлаха сагӀа далар гӀолехь хеташ ду, деза хеташ ду, дика хеташ ду. ХӀунда и ихсан бохуш долу хӀума оцу къайлаха сагӀа даларехь дика долу дела. Шен аьрру куьйгана ша аьтту куьйгаца луш долу сагӀа ца хоуьйтуш аьлла, оццул къайла даьхьна аьлла, и ду АллахӀан дезаш аьлла долуш долу сагӀа хьахош хезна-кх вайн хьадисашкахь. ХӀунда къайлаха дина долу дела иза. Ахь къайлаха мел до, цӀена Делан дуьхьа хуьлу иза. Хьажа хьанех ма комаьрша ву, хьажа хьанех дуьхьал ма аьтто болуш ву, ма хӀума кхоор долуш вац и, мискачу нехан дола деш ву и шена, и къамел ца дайта, цӀена Делан дуьхьа. Уггар хьалха ша шена воккха ца вейта, хьажа со-м дуьхьал комаьрша стаг ма хилла аьлла цунна ца хетийта, ша сагӀина делча наха ша хьастийча. ШолгӀа шена АллахӀана юкъахь и дуьтуш хилар. Муьлхха ахь суннат Ӏамал къайлаяр, масалан, марха кхобуш ву-кх хьо, суннат марха кхобуш ву-кх хьо, фарз марха доцуш. ХӀара фарз марха-м къайладахьа йиш ма яц и, хӀунда аьлча массо а бусулба адаман тӀехь ду хӀара. ХӀума кхалла, аха, со тахана марха ду ца аьлча, бусулба нехан массеран марха долу хан ю хӀара. Амма суннат айхьа марха кхобу заман чохь иза къайладахьар, хьайн ницкъ кхочу барамехь и къайладахьар, иза АллахӀан чӀогӀа дезаш ду. Со хӀора понедельник, четверг марханаш кхобуш ма вай, ас дуьхьал айямул бийд, и хӀораш бетта, хиджри бетта, 13-й, 14-й, 15-й делар ма дой. Ас дуьхьал Ӏарафат де ма ца дуьтий ца кхобуш бохуш, ша еш йолу, ша суннат Ӏамал цо иза хьахайой, цунах хуьлуш йолу ял оьшуш ю. ХӀунда оцу мархана уггар коьрта Ӏалашо ахь и цӀена Делан дуьхьа яр ду. ЦӀена Делан дуьхьа хьо еш йолу Ӏамал, суннат Ӏамал къайлаяхьар суннат ду. Цундела АллахӀан именно оцу марха бохуш долчу хӀумангахьа и къайладахьар боху хӀума чӀогӀа дезаш ду. АллахӀо хӀара мархий бутт ша реза волчу кепара кхаба тавфикъ лойла вайн. Оцу хьокъехь хьахийна долуш долу кхин хьадис хьахадо вай. ومن فضائل الصوم أنه يشفع لصاحبه يوم القيامة. Оцу марханна пайданашах кхин хӀун пайда бу хаьий шуна? Кханалечу къематдийнахь. Кханалечу къематдийнахь оцу мархано, ахь ша цӀена Делан дуьхьа кхаьбна долуш долчу мархано, АллахӀега шафаӀат дайта шега оцу хьанехана эр ду боху. Ахь дуьнен чохь кхаьбна долу марха дац, цо шафаӀат бохург ду хаьий шуна, заступничество. Кханалечу къематдийнахь именно оцу махьшар майданехь вайн ган дезаш дерг кхин хӀумма ца хилчи, адам хьерадаллал куц ду. Лаьмнаш хьала а эвбаш, гӀовшаш детташ, чан еш, стигалш этӀош, седарчий дуьнен чу охьаэгаш, лаьтташ этӀош. Инзаре чӀогӀа вон хьал хир долуш ду иза. Нах бех бу моьттур бу хьуна цу дийнахь боху, делахь уьш бех хир бац, делахь Ӏазаб дуй, Делан Ӏазаб чӀогӀа долуш оцу хӀумано Ӏадийна гӀочу бех хир бу уьш. Цу дийнахьа, قال صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Къуръано, ахь дуьнен чохь доьшуш къахьегна долуш долу, дуьнен чохь ахь кхобуш хилла долу мархано АллахӀега эр ду боху кханалечу къематдийнахь хьуна хьесап ден заманчу: Я АллахӀ, хӀокху стагана, فيقول الصيام, ахь кхаьбна долу мархано эр ду: رب منعته الطعام والشهوة فشفعني فيه». Я АллахӀ, дуьнен чохь волу заман чохь ахь цунна фарз бина тӀебиллина болуш болу ас мархий бутт кхабар бахьана долуш вухатоьхнера хьуна иза. Шен дегӀан лаамахий, даар-малархий хьан дуьхьа вухакхетта вара хьуна иза. Со кхаба кхаьбна. Тахана соьга шафаӀат дайтахьа цунна, и жоьжахати ца вахийта, и Ӏазапе ца вахийта. Соьга гӀо дайтахьа цуьнга, эр ду боху мархано. ويقول القرآن: منعته النوم بالليل فشفعني فيه. ТӀаккха Къуръано эр ду боху: «Я АллахӀ, буьйсанна со доьшуш, Къуръан доьшуш, сан хиллалц кӀеззиг бен наб ца еш, Къуръанаш доьшуш хан йиъна ву хьуна, буьйсанаш со доьшуш йиъна ву хьуна хьанех, соьга шафаӀат дайтахьа оцу хьан лайна», эр ду боху Къуръано. قال: فيشفعان. ТӀаккха АллахӀо пурба делла оцу Къуръано, цо буьйсанна доьшуш хилла долу, дийнахь цо кхобуш хилла долуш долчу марханашо шафаӀат дийр ма ду цунна боху, АллахӀо пурба делла. Кханалерчу къематдийнахь вайна карор долуш дика ду шуна иза. Дуьненахь хала ду вайна, амма эхартахь вайна карор долуш долу дика ду шуна иза. Кханалерчу къематдийнахь оцу марха кхобуш болуш болчу нахана, фарз марханаш, суннат марханаш, особенно марха бохуш долу Ӏибадат тӀехь алсам къахьегна болуш болу нах бац, цаьрга мохь тухур бу аьлла ду: «أين الصائمون؟» Махьшар майданехь мохь бохуьйтур бу боху: «أين الصائمون؟» Дуьнен чохь болу заман чохь марханаш дукха кхобуш хилла болу нах мичахь бу аьлла мохь бохуьйтур бу боху оцу махьшар майдане. «ليدخلوا الجنة من باب الريان». Райян олуш йолчу ялсаманин неӀарехула чу гӀойла уьш берриге аьлла. «الذي», иштта Райян неӀ ю иза ялсаманин, «لا يدخله أحد غيرهم», и марханаш дукха кхобуш хилла болу нах боцуш, оцу неӀарехула чу гӀур боцуш. Хьо дуккха марханаш кхобучарах хилла вацахь, цу чу вогӀуьйтуш вац. Амма хьо дуккха марханаш кхобучарах хиллехь, оцу махьшар майданехь кхайкхам бича, хьо цу юкъахь вуй хууш, хьо оцу ялсаманин неӀарехула чу гӀур ву, Райян олуш йолу ялсамане. АллахӀо тавфикъ лойла вайн и марханаш дуккха кхаба, АллахӀа къобал дойла вайгара уьш. Цундела марха кхобуш волу бусулба адам иза собаре хила везаш ву. И бохург дац, вай элира, боьха мотт ма лебойла бусулба стаго шен багахь марха далахь, девний къамел ма дойла, марха доцу заманчохь дан мегар ду бохург дац шуна. Вай элира, селхана хьехам бечу заманчохь. Мархий баттахь ахь муьлхха дина долуш долу хӀума дика далахь сов долуш ду иза, къа далахь кхин а къинехь сов долуш ду иза. Цундела хӀокху мархий баттахь муххале ца мега бохург ду иза, амма бусулба адам шен дахарехь хила йиш йолуш вац боьха бага екош, боьха мел дерг дуьйцуш, оьзда мел доцург дуьйцуш, тӀаккха девний къамел деш, фитний къамел деш, барт бохур болу къамел деш хила йиш йолуш вац бусулба. Муххале мархий баттахь. АллахӀо тавфикъ лойла вайн массо а дика хӀуманна тӀехь. АллахӀа нийсо нийса хилар гойтийла вайн, и нийсо хьаэца кхетам, ийман, собар лойла вайн, харцо харц хилар гойтийла вайн, цунна букъ тоха, цунна гена довла пурба лойла вайн. والحمد لله رب العالمين.